Nigo omogavana bw'ecounty ya Nyamira, Omosike Amos Kimeu Nyaribo, rituko ria rero anyare koba gagokwanera egati y'emeroberio y'amagenderero eria abwate gochia ase abamenyi b'ecounty eyio. Omosike Nyaribo gokwana rituko ria rero nabariki b'amang'ana gose ase omoigo oyomo ime y'ecounty eyio nigo anyare koba akoenekia buna nigo abwate emeroberio emiya naende bono ase emeroberio ya ECD naboigo okorosiwa gwe chipara egati y'ayande amange. Kare n'Omoaustria oratokonye korusia amache maate aria. Risonto tobwate amache amange, lakini bono koyarusia aria koyareta riome gose keng'uso, chibesa chinyinge. Toisire gwancherana bwamore bagopima. Ekero toranyare igo, nabo okonyora amache ayio nabo akorugora agende Nyamusimumbu, agende Bokeira, agende Ekerenyo, na agende abanto bare igaa. Igo ntorairi negasi tore. Emwakwana igoro ya SHA teri gokora. SHA neya President Ruto, national government. SHA teri eya county government. Iga buna amatatizo ebwate make, twabwatirie, nkoaddress bare amang'ana ayio. Na amariogo nabegete order ya 100 million, amariogo nache ache ntwe fund. Tokobeka 200 million kera omwaka twamenta million mia moja. Igo gochia motwe mariogo ndiri gochia kora chinyagetari. Mwanyure? Ensemo ye chisemi imaete abange mwakanya scholarship moratebwe ng'aki abana abatari kwenyara bakoba. Echi yarenge parliament egaetia richiko eko ego egotanga chibasari gochia county government, bakarwa chibesa echi chikaenda ase abachumbe. Lakini twa processirie chibesa chiria inke nkorigia baria bataka twairwe clearance korwa Nairobi, inche ecounty ntenerete pre. Na.